мықты білік алып күш бұзады еккен ойынды жалғыз қалған алпамыз досы зәбден қайғырды батыр болған қиыныс оңай емес тағыры бар байлығы арнамыз жалғыз досы тұлпары алпамыз алпамыз сұққы берер қалымсыз алпамыз алпамыз алмас ешкім көмексіз алпамыз алпамыз қайнар халқымның алпыс алпамыз алпамыз алпамыздай боламыз Шыбар, мен келе жатырмын. Шыдай тұр, досым. Амалын табармын. Әрине осында. Аман сау екенсің ғой. Айна, қайч! Ха-ха-ха!
жүрсін бәрі.